Liðin mættust á Þórsvelli þar sem fyrsta mark leiksins kom á 44. mínútu. Það var Anna Rakel Pétursdóttir sem kom heimakonum yfir 1-0 en það reyndist niðurstaðan þegar liðin hélt í hálfleik. Þegar aðeins 3 mínútur voru liðnar af seinni hálfleik skallaði Sandra María Jessen boltan í markið eftir hornspyrnu Láru Einarsdóttur. Það voru einungis liðnar 10 mínútur þegar þriðja marki kom. Þar var það Lára Einarsdóttir sem kom boltanum í netið af stuttu færi. Heimakonur komnar 3-0 yfir. Sandra María var aftur á ferðinni á 65. mínútu þegar hún skoraði annað mark sitt í leiknum og staðan orðin 4-0 fyrir Þór Káa sem virtist ekki í neinum vandræðum með gestina. Sandra Stefani Meyer innsiglaði svo 5-0 sigur heimakvenna á síðustu mínútu leiksins. Þór Káa tiltu sér í toppsætið upp fyrir Breiðablik sem eiga leik gegn Stjörnunni í kvöld og hafði ekki sigrað leik í deildinni síðan 10. maí og sátti á botni deildarinnar fyrir leik. Fyrsta markið á Alvóginvellinum í gær var gestanna á 23. mínútu. Ingibjörg Valgeirsdóttir leikmaður KR setti boltan þá í eigið mark og kom IBVF yfir 1-0 sem var staðan þegar flautað var til hálfleiks. Þegar 3 mínútur voru liðnar af síðari hálfleik skoraði Ingibjörg Lúcía Ragnarsdóttir annað mark IBVF og staðan orðin 2-0 fyrir ríkjandi bikarmeisturum. Sia Connors leikmaður KR jafnaði leikinn á 3 mínúta kafla. Hún skoraði fyrra mark sitt á 52. mínútu en lét það ekki nægja og jafnaði metin fyrir KR 3 mínútum síðar. Staðan orðin 2-2 í Vesturbænum. Katrín Ómarsdóttir bætti svo við þriðja marki heimakvenna á 73. mínútu og lokatölur KR 3 IBVF 2. KR-ingar lyftu sér upp úr botnsæti deildarinnar með sigrinum og setja þar með 6 stig en IBVF eru því 7. með 11. Á Kaplakrikavelli mættust FH og HK Víkingur. Þegar 11 mínútur voru liðnar á leiknum skoraði Eva Núra Abrahamsdóttir og kom FH yfir. Í uppbóta tíma fyrri hálfleiks kom jöfnunarmark gestanna. Kristinn Friðrik Hrafnsson dómari leiksins dæmdi vítaspyrnu eftir að Melkorka Katrín Pétursdóttir virtist rífa í hárið á Hildi Antonsdóttur sem féll við inn í teig. Fatma Kara fór á punktin og skaut boltanum örugglega í netið. Staðan 1-1 sem reyndist niðurstaðan þegar flautað var til hálfleiks. Gestirnir komu af krafti inn í síðari hálfleikinn og uppskáru mark strax á 52. mínútu þegar Hildur Antonsdóttir skaut boltanum yfir Anitu Dögg Guðmundsdóttir í marki FH. Staðan 2-1 fyrir HK Víking. Katar Hankar innsiglaði 3-1 sigur gestana á 87. mínútu eftir sendingu frá Margréti Sif. Boltinn fór yfir Anitu í marki FH og niðurstaðan í Hafnarfirðinum í gær 3-1 fyrir HK Víking sem lyfti sér upp fyrir IBVF og sitjaði 5. sæti deildarinnar með 13 stig. FH eru á botninu með 6. Ömulið börðust titilinn í fyrra þá hafði Þór Káa betur var 2 stigum undan Kópavogsliðinu. Þór Káa náði fyrsta sætinu í fyrra kvöld en Breiðablik endurheimti forustuna í gærkvöldi með því að vinna Stjörnuna 1-0. Selma Sól Magnúsdóttir skoraði markið beint úr aukaspyrnu miðjan fyrri hálfleikinn, þriðja mark hennar í deildinni í sumar. Við gáum ekki færa á okkur og hérna sköpum. Að missa lestin í baráttunum titilinn. Selfoss náði forustu og heimavelli 10 mínútu fyrir leikhlé. Erna Guðjónsdóttir skoraði með góðu skoti, fyrsta mark hennar í sumar. Það stemdi í þriðja sigur Selfoss í deildinni, en Pála María Einarsdóttir jafnaði metin skömmu fyrir leikslok. Valur í þriðja sæti í 7 stigum eftir Breiðabliki og 6 eftir Þór Káa. Selfoss er ásamt Grindavík með 9 stig, aðeins 3 stigum frá neðstu liðunum 2, KR og FH. Við náum jafnaleiki fyrir restan, en